Lxir merra fell-awen ar tedwilt tcerɛit si tura alamma ttnaṣfa n wass, anda imsefriden-nneɣ zemren ad d-sawlen s sin wuṭṭunen, Radyu Tizi Uzzu, yilem 26 12 90 41, yilem 26 12 90 44. Tzemrem ad d-tefkem iseqsiyen-nwen icudden ar tmetti, ar ddin, ar ddunit. Ad yili yid-neɣ si deffir tmacinin Ɛebdnur Abasan, ad nettraǧu iseqsiyen-nwen s lferḥ. Anɛam, aseqsi-inem, Madame Boumati? Lxir a Ccix Boulbiya, lǧamuɛa mubaraka. Ncallah, lǧamuɛa mubaraka, ncallah. A Ccix, ass-agi mačči ɣef trika. Ah, tin trika, ma ay d-testeqsiḍ, ur d-ǧawabeɣ ara. Ass-agi ɣef yiwen lɛamal lxir a Ccix Boulbiya, keččini ẓriɣ-k d ccix leqraya, d aselmad, aql-iyi ad k-id-iniɣ yiwen n ṛṛay, ma yella yi-twafqeḍ. Tura lbak, Allah ibarek, akka ara d lbak atan deg ubrid. U nekkini zedɣeɣ d tama n Faḍma Isumar, Mulud Ferɛun, ad t-yerḥem Ṛebbi, d Ɛli Ḥmudan, raḥimat Allah. Umbeɛd, bɣiɣ ad xedmeɣ yiwen lxir deg warrac izedɣen anda beɛden, wid ay yesɛeddin lbak. Parce que l'année passée ɛeddaɣ-d din, ufiɣ-d yiwen uqcic yewweḍ en retard, ur yekcim ara. Umi t-steqsaɣ, yenna-yi-d zedɣeɣ di Micli. Yeɛni netta akka i d-yenna, nekk ur ḥṣiɣ ara ma dagi sɛeddayen ṣḥab Micli lbak neɣ ala. Umbeɛd nekki ɣaḍ-iyi lḥal aṭas. Tura nekkini ad d-greɣ tiɣri i imawlan, ẓriɣ belli smeḥsisen-d akk i nnuba-agi-inek, wid yesɛan mmi-s yebɛed aṭas, aṭas, ad t-id-yefk ɣur-i, ad t-lojiɣ di la crèche-inu, ad yečč, ad isew, alamma ifuk lbak-ines. Ad kem-iɛuzz Rebbi, ncallah. Bon, tullas, ma yella tullas, sɛiɣ-as yiwen l'étage weḥd-sent, ad t-ɛasseɣ. Ma d arrac, ad ten-rreɣ daɣen di yiwen l'étage weḥd-sen, u ad ḍelbeɣ i imawlan, win yebɣan ad d-ifk mmi-s yebɛed bac ur d-yettaweḍ ara en retard, ad yi-d-yessiwel, ad d-fkeɣ numéro n tilifun, bac ad s-sneɛteɣ anida sɛiɣ la crèche. U aql-i nettraǧu, ncallah, u ad sɛeddin akk lbak ṣṣeḥḥa u lehna, ncallah. Ncallah, di lmizan lḥasanat, ncallah, lḥasanat. Ncallah, ad d-fkeɣ numéro n tilifun ma tebɣam, parce que il figure sur, Eǧǧ-it-id ar, ar Ɛebdennur. Ar Ɛebdennur, axaṭer netta ma d-siwel. Yerbeḥ. Ma sawlen-d ad sen-t-yefk, ncallah. Ncallah, ad kem-iɛuzz Rebbi. Aya, ruḥ di laman. Anɛam, Naɛima, aseqsi-inem, ulac uɣilif. Axir a Ccix, lǧumuɛa mubaraka. Axir lɛafiya, lǧumuɛa mubaraka lǧamiɛ, ncallah. Remḍan aseɛdi, ncallah. Ncallah, amin aǧmaɛin, ncallah. A Ccix, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ. Nekkini d taxeddamt, umbeɛd ma ttawḍeɣ tameddit ad ẓalleɣ, après kif kif ad seqqeɣ lmeɣreb ad ẓalleɣ, umbeɛd akken juste ad ččeɣ talqimt n lmeɣreb ad ṭṭseɣ. Tɛeddi tiṭ-iw, ɛeggu. Ima ttekkreɣ-d ɣef 12, ɣef 12:30. Ima nnan-iyi-d tfat-ikem lɛica, nekk ad ẓalleɣ lɛica, ad rnuɣ ayen i tt-yesra, ad zemreɣ ad ẓalleɣ nnafilat, ad ẓalleɣ akkenni, ad rnuɣ ccfeɛ akk lewta, ad uɣaleɣ ɣer yiḍes. Anɛam. Umbeɛd nnan-iyi-d lɛica-nni, puisque tɛedda 12 n deg yiḍ, tfat. Ad tesleḍ tiririt, d wagi kan i d aseqsi-inem? D wagi kan i d aseqsi-inu, a Ccix. Ṣaḥit. Ad kem-iṣeḥḥi Rebbi, ruḥ di laman. Anɛam, aseqsi-inem a Malika? Allo, nniɣ-ak a ccix. Anɛam. Lxir, ṣaḥa Remḍan-ik, ṣaḥa fṭur-ik. Ncallah, Remḍan lmubarek, amerbuḥ, ncallah. Amin. Ṣṣeḥḥa. Amin, ajmaɛin. Lmumnin irkelli. Ncallah. Nekkini a ccix, sɛiɣ yiwet n temsalt tecɣeb-iyi mliḥ, mliḥ. Ur ufiɣ, ur sɛiɣ weltma ad s-tt-ḥkuɣ, ur sɛiɣ, ur yelli win sɛiɣ. Yemma cwiya-tt kan terwi irkel meskint, ur sɛiɣ ma ad s-tt-ḥkuɣ. Argaz-iw tura ɛamayen ayagi, ɛamayen ayagi, ur d-iqerreb ar ɣur-i. Yerna ad yečč lqut, ad yessirdeɣ, kundani i twaliḍ akka, teẓriḍ amek i s-xeddmeɣ, yečča lqut d azedyeɣ kullec. Netta ur ẓriɣ acu mi s-nniɣ ayɣer. Acu d ssebba, ad d-yini ulac. Ad s-iniɣ ma yella wacu i yi-d-tessukkseḍ. Ma yella wi d-yernan lekdeb fell-i, ini-yi-d. Ma yella wacu teẓriḍ nekk yerna ḍemneɣ iman-iw, ẓriɣ ur tteffɣeɣ, mačči n uxxam ur tteffɣeɣ. Mi netta ak-yini ulac, netta d aqqa-k-yini tikkelt imi tḥerseɣ. Ɛamayen tura qqimen waḥed ccher ad awḍen ɛamayen. Anɛam. Ayagi ur d-iqerreb ar ɣur-i. Mi s-nniɣ inna-k helkeɣ, nniɣ-as lukan tehlikeḍ ad truḥeḍ ɣer ṭṭbib. Lukan yernu, neɣ ad tqerrbeḍ ar ɣur-i, mi netta yettagad iman-is, ma ḥaca-k a ccix, ma iqerreb-d ar ɣur-i, yugad ad s-fiqeɣ. Ṣafi, ad itebbeɛ, yernu nekk ttwaliɣ-t, ur yezmir ad ibeddel lqecc zdat-i. Nɛam. Ur yezmir, yettagad, axaṭer yenna-yi-d helkeɣ, nekk ẓriɣ ur yehlik ara, d lekdeb, yeɛni, mačči d tagerḍ. Semmeḥ-iyi a Naɛima, aseqsi-inem tura. Fehmeɣ ugur-agi. Tura, acu bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ, amek ma ad qqimeɣ kan akka, neɣ Tesɛam dderya neɣ tesɛam ara? Tesɛam dderya? Ur nesɛi ara ccix. Ur tesɛam ara. Acḥal ayagi s zzwaǧ, yeɛni? Acḥal ayagi? 13 n sna ayagi. I dderya ur tesɛam ara, yeɛni, muckil, yeɛni, ar ɣur-m ugur neɣ ɣur-s? Ulac, netta yesɛa sin warrac, nekkini ur sɛiɣ ara, yeɛni tamezwarut, ur sɛiɣ ara. Tura a ccix, ini-yi-d dagi la qqimeɣ kan akkagi, ad ṣebreɣ. Nekkini yernu mačči d lḥaǧa nniḍen. Mi ttagadeɣ après ad qqimeɣ, ad qqimeɣ akka, yiwwas ad d-ibbeɛzeq, ad d-yini ffeɣ neɣ lḥaǧa, xaṭer lukan d lehlak i yehlek, d ṣṣeḥ, imi ur yehlek ara. Ṣafi. Fhem-d ugur-agi a Naɛima, ad tesleḍ tiririt, ncallah, cwiya. Ṣaḥit a ccix, ncallah, ad kem-iṣeḥḥa Rebbi. Ncallah. Ruḥ di laman. Anɛam, aseqsi-inem a Ṭawes. Ɛlxir, ccix. Axir lɛafiya, axir. Ma ulac aɣilif ad k-seqsiɣ sin iseqsiyen. Anɛam, amezwaru. Amezwaru, d win i yi-irḥan, ttmezmeɣ akken ad yawi akk tudert-iw. Acu-t? Yemma-s n urgaz-iw. Anɛam, acu-t? Neɛdel akkagi, semma ccɣel n wallen, neɛdel, netta deg umkan-is, nekk deg umkan-iw, surtout mi akken i temmut yemma, rriɣ-tt am akken d yemma. Baɛd yeḍra akken i teḥḍer. Teḥḍer gar-aneɣ. Nniɣ-as a tamɣart-iw, di leɛnaya-m, ad d-rreɣ cced ar ɣur-m, xaṭer mmi-s n uɣrib, ur yettili deg uxxam. Nniɣ-as ur kem-ṭṭseɣ ara s laban, ma rriɣ-d cced ar ɣur-m, ur tcehdeḍ ara s lḥeqq. Ur m-nniɣ skiddeb-d, ur m-nniɣ ini-d kan ma d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb. Ma tufiḍ-iyi-d nniɣ-d imi ayen ur nelli ara, nṭeq-d zdat-s, ini-d ayagi d-tenniḍ d lekdeb d lbaṭel. Nniɣ-as mi ma yella rriɣ-d cced ar ɣur-m, ur d-tcehdeḍ ara s lḥeqq, ur kem-ṭṭseɣ ara s laban. Teẓẓuẓ akka déjà, ur d-tefki ara mebla cched. Nniɣ ahat ur wen-yeshel. Asmi i d-rriɣ cced ar ɣur-s. Ay yesxerxur cwiya, yeɛni ṣṣut, a Ṭawes, efk-aneɣ-d acu, yeɛni, d ugur i yellan, ugur, ruḥ directement ar problème, acu-t? Rriɣ-d cced ar ɣur-s zdat mmi-s, tenna-k d lekdeb ur yelli ara cci-agi, netta cci-nni yella. Hata, aseqsi wis sin, Ccib. Ccada, ccada. Cchada. Cchada, kemmel aseqsi, lmuhim. Aseqsi wis sin. Aseqsi wis sin, a ccix, kul Remḍan di lehna, rennuɣ snat ṛekɛat lillah, akkagi. Mbeɛd llan wigad i yi-d-yeqqaren tigad mi trennuḍ ɣef lmeɣreb ur ǧuzent ara. Yeɛni mi tẓulleḍ lmeɣreb ad ternuḍ snat n rrekɛat, akka? Ih, après mi ẓulleɣ lmeɣreb-iw, comme d'habitude, am tmezwura yakk, si lefjer alma d lɛica. Yeɛni kul ma teẓẓalleḍ taẓallit, ad ternuḍ snat rrekɛat, akka? Ih, akka i xeddmeɣ, akka i seg wasmi ẓẓalleɣ, akka di Remḍan akka i xeddmeɣ, men ɛend Rebbi, mačči. Di Remḍan kan i bɣiɣ ad d-iniɣ, di Remḍan kan. Ih, di Remḍan i n-trennuɣ, Remḍan. Di Remḍan. Nefhem-d aseqsi-nnem a Ṭawes. Ad tesleḍ tiririt cwiya kan, ncallah. Anɛam, Dalila, aseqsi-nnem. Alu, ɛelxir a ccix. Axir, lɛafiya, xir. Ṣaḥa Remḍan-ik. Remḍan ula d kemmini amerbuḥ, ncallah, lmumnin akk, ncallah. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ ma ulac uɣilif. Ulac uɣilif, anɛam. Ṣaḥa, nekkni nezdeɣ ɣer lǧiha n lǧameɛ, axxam-nneɣ yeqreb mliḥ ɣer lǧameɛ. Tfehmeḍ-iyi? Mbeɛd, wigad i ixeddmen dinna, ma heddnen, yani heddnen s lǧehd, yejhed mliḥ ṣṣut-nsen. Nekkni nesɛa arrac imecṭaḥ, des fois tagi tedduqqusen. Mbeɛd, nenna-yasen plusieurs fois, ccɣel nnan-aɣ-d belli teskaddbem, ur tesɛim ara lḥeqq, tfehmeḍ-iyi-d amek? Bɣiɣ ad ẓreɣ, est-ce que nesɛa lḥeqq ad nečč annect-agi neɣ ala? Yani bac akken ad sen-nini neɣ ad sen-nexdem. Ay tsella. Am sella, am sella, kemmel, am sella. Ṣaḥa. Ih, mbeɛd nenna-yasen, nnan-aɣ-d belli d lekdeb, teskaddbemt, ulac annect-agi. Bɣiɣ ad waliɣ acu d-yenna ṛṛay n ddin deg wannect-agi, ma ulac uɣilif. Ncallah, ulac uɣilif. Ana nniḍen. Aseqsi nniḍen, naɛam. Oui, nekkini ma ẓẓalleɣ akkagi lɛica di Remḍan, rennuɣ akkagi 10. Est-ce que yeǧuz wannect-agi neɣ ala? Yeɛni baɛd lɛica neɣ melmi teẓẓalleḍ? Baɛd lɛica, ẓẓalleɣ lɛica, baɛd ad rnuɣ 10, baɛd ad kemmleɣ ccafeɛ u lwitr. 10 rkaɛat, yeɛni bɣiɣ ad d-iniɣ ccɣel ttarawiḥ i tettẓallaḍ deg uxxam, akka? Ccɣel deg uxxam akka. Ttarawiḥ, akka. D aya aseqsi-nnem? Sɛiɣ wis tlata, ma ulac uɣilif. Ulac uɣilif, anɛam. Ṣaḥ, barakallahu fik. Yemma akka tehlek, ur tezmir ara, ur tettẓum ara, u nekkini sɛiɣ gma akka ixuṣ. Est-ce que wigad-nni ɣef akken yezmer ad sen-tefk i netta neɣ ala? Yeɛni yemma-m ad tt-tefk i mmi-s, akka? I mmi-s, gma-agi s yemma kan. Baba ur ɣ-icerk ara, u netta yettili weḥd-s, yeɛni ixuṣ, mexṣuṣ. Wigad-agi i d-isteqsiyen, a ccix, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, barakallahu fik, u ǧǧiɣ-ak lehna. Ruḥ di laman, selmek. Smaɛil, aseqsi-inek, ma ulac uɣilif. Alu. Ɛeslama, ad k-nsel a Smaɛil. Axir fell-awen. Axir, lɛafiya, axir. Ṣaḥa Remḍan-nwen. Remḍan amerbuḥ akk, ncallah. Ncallah. A ccix, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ kan, ma ulac uɣilif. Nekki dagi, deg taddart, nesɛa yiwen ccix di taddart, d ccix n taddart, exactement, nebɣu ad nẓall. Imi ara nettẓalla, neqqar-as a ccix, ssufeɣ awal-ik ar berra. D limam yebɣa, neqqar-as a ccix, ilaq ad tessufɣeḍ awal-ik ar berra, ahat yella yiwen yebɣa ad d-iruḥ ad iẓall, mi ur d-isli ara i ccix, ur s-iqqar ara tella lǧamuɛa, ur s-iqqar atan yettẓalla kullec. Netta yeqqar-ak nekki ur zmireɣ ad ssufɣeɣ awal-iw ar berra. Wagi d limam. Ur ẓriɣ d acu n ccṛeɛ i d-yenna, acu d lqanun neɣ di ccṛeɛ, ccix-agi amek-it? Ur fhimeɣ ara nekki, ccix-agi, limam am wagi, amek, yeɛni di ddin, amek i ilaq, amek i d-yettruḥ yettẓalla yid-neɣ, imi awal-is ar berra ur yezmir ad yessufeɣ. Ur ẓriɣ d leḥya, ur ẓriɣ d lxuf, ur ẓriɣ. Ncallah, ad tesleḍ tiririt n ccṛeɛ di temsalt-agi, ncallah. Anɛam Wahiba, aseqsi-inem, ma ulac uɣilif. Axir lɛafiya, xir. Lǧumuɛa mubaraka. Amin ajmaɛin. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ a ccix, nekkini uqbel Remḍan-agi, 10 ayyam deg i ssardeɣ. 10 ayyam wasmi i d-tusa tarda-inu. Lameɛna a ccix, nekk udiɣ ttuẓumeɣ ad txeddem ciṭuḥ tɛebbuḍt-iw. Yerna nekk lqiɣ ttuẓumeɣ akka, ttẓallaɣ, ẓriɣ amek. Acu, ɛawed, acu-t ugur, acu-t? Nekk qqareɣ qbel Remḍan, 10 ayyam uqbel Remḍan, tusa-yi-d tarda. Tarda, 10 ayyam uqbel Remḍan, aha. Tura akka bdiɣ ttuẓumeɣ, cucfeɣ, ɛawdeɣ, mi d-leḥḥu ciṭuḥ tɛebbuḍt-iw. Mbeɛd, kra ttuẓumeɣ akka, ẓriɣ ma ttɛiwdeɣ, amek ara xedmeɣ, ad ttẓallaɣ. Ya. Is aseqsi wis sin, ttẓallaɣ, ttẓallaɣ ḍḍuḥa, neɣ rawatib. Amek, amek, ur yeṣfa ara mliḥ aseqsi? Ɛawed-d, amek, ɛawed-d. Amezwaru-nni. Amezwaru atan iban ɣef tirda. Wis sin. Wis sin-agi, ttuẓumeɣ ayyam lbiḍ. Ayyam lbiḍ, aha. Meɛna, ini-yi a ccix, ma yella llan ussan deg ur wɛiɣ ara, sɛiɣ tameɣra, neɣ sɛiɣ lḥaǧa. Yeɛni ma yella ur tuẓumeḍ ara. Bɣiɣ ad ẓreɣ, est-ce que ilaq daymen kan. Ad tesleḍ tiririt. D aya d iseqsiyen-inem? Akked daɣen, aseqsi wis tlata, ttẓallaɣ rawatib, akked ḍḍuḥa. Bɣiɣ ad k-id-ddukkelt akka. Ḍḍuḥa, akked rawatib. Yak, ma seg waya sɛuɣ rawatib, est-ce que zemreɣ ad ẓalleɣ deg uxxam, isem-is deg yiḍ, qqaren, seg ttẓallan di lǧameɛ. Tarawiḥ. Tarawiḥ, voilà, donc ça. Tarawiḥ. Bɣiɣ ad k-id-ddukkelt akk akka. Rawatib neɣ tarawiḥ. Anɛam, ad tesleḍ tiririt, ncallah. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ncallah, jumuɛa mubaraka, jumuɛa d-yawin lxir i tmurt-nneɣ. Ncallah, win yuẓamen, ncallah, ṣṣiyam merbuḥ, s zzyada n lḥasanat, ad iqbel Ṛebbi, ncallah, ama taẓallit n umdan, ama lxir ay yexdem deg uggur-agi, aggur n lxir, aggur anda Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d, yeɛni, ilaq ad tili timzizzelt ar lxir, azzlem, i wakken ad tfarsem aggur-agi, aggur n lbaraka, d aggur n ṛṛeḥma, d ccher n lmeɣfira, anda amdan, yeɛni, ad ifares tagnit-agi, izmer aseggas ad ileḥḥun, ad d-tafeḍ ur t-id-ittaf ara Remḍan nniḍen. Ɣef annect-agi, amdan, yeɛni, yefka-yas-d Ṛebbi kra n tegnitin ilaq yiwen ad tent-ifares, i wakken ad s-d-ifk Ṛebbi lxir. Atan nebda s lxir n Massa Bumati, yeɛni, aseqsi-ines mačči d aseqsi, d lxir i tebɣa ad texdem di ccher Remḍan. Wagi akkagi ilaq yiwen, amek i d-yenna Ṛebbi, ad yazzel, yeɛni ad nazzel akk i wakken ad nexdem lxir. Nettat atan tebda-d, tenna-d, yeɛni, win yesɛan, yeɛni, mmi-s neɣ yelli-s, yebɣa ad yesɛeddi lbakalurya, ur yesɛi ara anda yili dagi di temdint n Tizi Wezzu, ad s-d-isawel dagi ṛṛadyu, yeɛni, ad t-wellhen, ad s-fken anda i yezmer, yeɛni, ad yens dinna, ad yečč, ad s-fken akk ayen ilaqen. Yeɛni, ad tt-id-neckeṛ aṭas, u ad d-neckeṛ wid i ixeddmen lxir yuruk merra di ccher Ramaḍan. U Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d, xdem lxir di ccher Ramaḍan, ukan d nneṣ, azgen n ttmer. Ad ddmeḍ yiwen uɛeqqa n ttmer, ad tefkeḍ nneṣ i umdan, amzun, yeɛni, aṭɛamtahu, yeɛni, ad k-yefk Ṛebbi lajer ameqqran. Aseqsi n Naɛima, tenna-d nekkini xeddmeɣ, ma yewweḍ s axxam, ad ẓẓalleɣ, tiẓulla ur teẓẓall ara, akin, balak ṭhur, lɛaṣer, qbel lmeɣreb, Wagi, maɛlic, amdan, yeɛni, ma yewweḍ uqbel ad idden, ad t-iẓẓal, ṭhur akked lɛaṣer-agi. Win i t-iẓullen di lweqt-is, ass-n yesɛa lajer ameqqran, axaṭer الصلاة في وقتها خير من الدنيا وما فيها. Taẓallit di lweqt-is xir n ddunit merra ayen illan sufella-s. Tenna-d aseqsi-ines nettat, ma, yeɛni, ad tefṭer, ad teẓẓel lmeɣreb, mbeɛd ad teṭṭes, ad teṭṭes alamma d 12 n deg yiḍ. Mi d-tewweḍ 12 n deg yiḍ, ad d-tekker, ad teẓẓel lɛica, ad ternu ccfaɛ d lewter. Llan kra i s-yennan ur yeǧuz ara, ur tṣeḥḥa ara tẓallit-agi. Taẓallit-agi tṣeḥḥa, win i d-yennan akka ur yessin ara. Axaṭer lweqt n ṣalat lɛica alamma d tafejrit. Iqqim-d lweqt i ilaqen, i yelhan, kra nnan-d lweqt alemmas, wiyaḍ nnan-d lweqt amezwaru, wiyaḍ nnan-d lweqt aneggaru. Ad twalim ay atmaten amek ula d imusnawen mxalafen ɣef lweqt i yelhan. Mačči lweqt, yeɛni, anda yeǧuz ad tẓalleḍ. Lweqt-agi irked d lweqt n lɛica. Lɛica d taẓallit n deg yiḍ, amek i neẓra nekni, d wagi d lweqt i s-yefka Sidna Ǧebril ɛalayhi ssalam. Ɣef annect-agi taẓallit-ines tṣeḥḥa. Ma yella tẓullit, yeɛni, ɣef 10, ɣef 11, ɣef 12, alamma d 1, d lweqt irkelli anda yeǧuz ad iẓẓal yiwen taẓallit n lɛica, ad yernu ccfaɛ d lewter. Aseqsi n Malika d aseqsi icudden ar tmetti, ar twacult, gar argaz akked tmeṭṭut. Tenna-d, yeɛni, nekkini aql-i ttɛiciɣ, ttidireɣ akked urgaz, argaz-iw, yeɛni 13 n ssna, yeɛni seg wasmi i zewjen, walakin sin iseggasen-agi ineggura, ulac umi neqqar nekkni s taɛrabt lmuɛacara zzewǧiya. Lmuɛacara zzewǧiya d lḥeqq, d azrif n urgaz, d azrif n tmeṭṭut. Axaṭer min lḥikam, lfayda n zzwaǧ, aṭas n lfawaid i yesɛa zzwaǧ, yesɛa lfayda. Ɣef wagi Ṛebbi yenna-d yelha ad izweǧ, u yefka-d ula, yeɛni Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeɛni ilmeẓyen, yeqqar-d: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج. Yeɛni yeqqar-d, yeɛni d ayen n lxir, yettawi-d lxir, d ssunna. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d: الزواج سنتي. Zzwaǧ-agi yesɛa umi neqqar iswiyen. Iswi amezwaru, yeɛni ccehwa n urgaz neɣ n tmeṭṭut, akka ad yili di lḥalal, di leḥlal. Ad bnun axxam, ad sɛun dderya, ad ṛebbin dderya-agi i wakken ad ilin ṣalḥin di tmetti, di la société. Wigad-agi akk d iswiyen. Ad tili umi neqqar nekkni liṭmi'nan, ad yerked amdan. Yeɛni, muɛacara-agi, ɣef acu d-tehder weltma-tneɣ, d lḥeqq, d azrif-is. Ɣef annect-agi nettat teḍleb lḥeqq-agi, lḥeqq-agi ilaq ad ifhem argaz belli d lḥeqq n tmeṭṭut-is. Yezmer ad yili, amek i qqaren tura, yiwwas, yumayen, balak ula ccher. Kra imusnawen qqaren-d alamma d 4 n cchur. Akinna, argaz ad yebdu ad yawi ddnub, axaṭer yebda yettruḥu azrif n tmeṭṭut. Ɣef annect-agi, yeɛni, nekkni d awelleh kan ad nwelleh, ilaq ad ternu ad tehder akked urgaz-is, nettat i t-yessnen mliḥ. Nettat i yeẓran amek, yeɛni, yettɛici ɣef ayɣer. 13 n sna, yeɛni, n zzwaǧ, akid netta yessen-itt, nettat tessen-it. Ad tɛawed weltma-tneɣ ad teqqim ɣef ṭṭabla, amek i qqaren, d awal i iferrun timsal. Awal iferru-t awal. Idan, weltma-tneɣ Malika, d wagi kan i d lḥel-ines. Ama as-inin ad truḥ ɣer uberru, neɣ ad truḥ anda nniḍen, wagi mačči d lawan-ines. Lawan n ṣṣulḥ. Ṣṣulḥ, yeɛni, yiwen ad iẓer anda yella i yeɣleḍ, i wakken ad yerr aḍar. Ad d-yini ayen yellan, ssebba, i wakken ad nwali ma yella, yeɛni, ddwa. Ddwa n waṭṭan-agi neɣ n lehlak ma yella. Ma yella ulac, ad nwali ɣef ayɣer, i wakken ad yaweḍ amdan ar izerfan-ines. Aseqsi Setti Ṭawes, tesɛa sin iseqsiyen. Aseqsi amezwaru, tenna-d ɣef temɣart, ɣef ccahada n zzur. Ccahada n zzur, yeɛni, amek i qqaren tura, nekkni ma yella nwala-d s tcerɛit, min lkabair, yeɛni d tameqqrant, timeqqranin. Amdan ma yella yegra-d lbaṭel ɣef umdan, anda ur yesɛi ara ttbut, ur yesɛi ara lbayina, ur yesɛi ara ccuhud, les témoins, ur yeǧuz ara wakken ad d-iger, umi neqqar nekkni, asgiddeb. Ula qqar ad tḍurreḍ amdan. Ccahadat zzur-agi, yiwwas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqim gar ṣṣuḥaba, yenna-yasen: "Atadruna man akbar lkabair?" Acu-tent timeqqranin timeqqranin? Dɣa nnan-as: "Allahu wa rasuluhu aɛlam." D Ṛebbi i yeẓran, akked nnbi-ines, d nutni kan i yeẓran. Dɣa yenna-yasen-d: "Al-icraku billah." Tameqqrant akk tmeqqranin, ad s-terreḍ i Ṛebbi acrik. Ad d-tiniḍ yella Ṛebbi nniḍen. Ad d-tiniḍ Ṛebbi yesɛa mmi-s. Ad d-tiniḍ Ṛebbi yesɛa tameṭṭut. Ini-as wagi kul d ccirk ameqqran anda Ṛebbi subḥanahu ur yettsemmiḥ ara. Yenna-ak mbeɛd yerna-d qatl nnefs. Yenna-d yeɛni win yenɣan tanefsit, xaṭer ṛṛuḥ d Ṛebbi subḥanahu i tt-id-ixelqen. Ṛṛuḥ, yeɛni ma yenɣ amdan yiwet n nnefs, yiwet n ṛṛuḥ, ma yella yesṛuḥ zhaqaha, yenna-yak amzun yenɣa akk imdanen. Yeɛni win yenɣan nefs waḥida, أو فساد في الأرض كأنما قتل الناس جميعا. Wagi yeɛni ma yella nwala, yeɛni taberkat tis snat. Mbeɛd yenna-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yettekka, yuɣal yeqqim-d. Ini-asen-d: "ألا وشهادة الزور، ألا وشهادة الزور، ألا وشهادة الزور." Tlata iberdan, ini-ak arami nebɣa ad s-nini ḥbes. Ḥbes i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, axaṭer ibeddel udem-is, ibeddel yeɛni ula amek yella yeqqim, ad sen-iqqar balakut, balakut, balakut. Tlata iberdan ad icehhed yiwen ccahada-agi umi neqqar ccahada usgiddeb. Ad tcehdeḍ ayen ur yellan ara. Ɣef annect-agi, yeɛni yiwen ma yella yeɣli deg wannect-agi, ama d tamɣart, ama d amɣar, ama deg uxxam, ama gar urgaz d tmeṭṭut, gar dderya akked lwaldin, ugaɛga ad itub yiwen, aql-aneɣ fi cahr ttawba, cahr lɣufran, ur qqar ara yeɛni ad iṭṭef imi-s, axaṭer d iles i yettawin aṭas ar times. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d: "Ṭṭfem iles-nwen, neɣ iles-agi ad ken-yawi ar times." Yiwwas yenna-yasen-d: "Teẓram acu yeɛni ay yeskerkren imdanen ar daxel n ǧahennama?" Yenna-yas: "حصائد ألسنتكم." Yenna-yasen: "Acu akk i d-yegra yiles umdan?" Armi s-nnan, yenna-yas uṣaḥabi: "D iles kan." Yenna-yas: "ثكلتك أمك يا معاذ." Almaḍun Muɛad i s-d-yerran awal, yeɛni mačči d iles ad k-yawin ar times. Yenna-yas: "Bala, d iles ad k-yawin ar ǧahennama." Ɣef annect-agi aql-aneɣ di lweqt n ṣṣiyam, amdan ad iṭṭef iles-ines di ccher Ramaḍan, ccher lɛibada, ccher n ddikr, ccher Lqur'an Lkarim. Yiwwas Ɛica رضي الله عنها, nnan-as win yuẓamen: "Ya Ɛica, u yexdem lɣiba u nnamima, yehḍer ɣef umdan, yehḍer ɣef umdan, iḍker-it-id ayen yeɛni ur yebɣi ara, mačči d askiddeb. Nekkni nehder ɣef ccahadat zzur." Yenna-yas: "D askiddeb." Nnan-as: "Ya Ɛica, هل ترى ṣṣawm-ines yebṭel?" Tenna-yasen: "Ṣṣawm-ines baṭil, yebṭel." Win ay ixedmen lɣiba. Nnan-as: "Af ayɣer?" Axaṭer tenna-yas: "Wagi d lmakla i yečča." Axaṭer Ṛebbi i d-yenna di Lqur'an Lkarim, yeɛni yella win i yebɣan ad yečč aksum n gma-s u netta d lḥay, ulac win i yebɣan. Yeɛni twala belli teččiḍ n ṣṣeḥ aksum n gma-k. Tenna-yas: "Ih, mala yebṭel ayen yuẓam." Ɣef annect-agi yiwen yettaqi Llah, ad yesteɣfer Ṛebbi subḥanahu, ad itub ɣef ccahadat zzur. Zzyada, ilaq amdan ad yernu zzyada, umi neqqar nekkni n rawatib, nnawafil, tarawiḥ, zzyada. Axaṭer lḥasana di Remḍan amzun d lferḍ i txedmeḍ a Ṛebbi subḥanahu. Ɣef annect-agi tezmer weltma-tneɣ Ṭawes ad ternu snat n rrekɛat beɛd lmeɣreb. Aseqsi n Dalila tehḍer-d ɣef lǧameɛ. Lǧameɛ, tenna-d illa ladan, nettat, yeɛni, tezdeɣ d tama-s, balak lḥiḍ ar lḥiḍ. Tenna-d, yeɛni, nenna-yas i ccix n lǧameɛ, lmu'eddin, i wakken ad isenqes cwiya ladan. Tenna-d ccreɛ, yeɛni, ma yella iǧuz, iǧuz, tesneqseḍ ladan. Axaṭer zik ulac umi neqqar nekni le haut-parleur. Le haut-parleur-agi, mukabbir ṣṣawt, win yessimɣuren ṣṣut, ulac-it. Di lɛahd n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, amdan yettأddin ladan s yimi-s. Ad d-yini Allahu akbar, akka kan. Idan ma yella ma tesneqseḍ, bien sûr, tzemreḍ ad tesneqseḍ. Ulac fell-as. Wagi ulac fell-as. S lxuṣuṣ ma yella llan leǧwameɛ anda nniḍen. Yeɛni, ladan-agi mačči obligé ad yaweḍ ar 2 kilomètres neɣ 3, 4. Illa leǧwameɛ nniḍen, ad sneqsen. Maɛlic. Axaṭer ladan yexdem i taddart-nni, i wakken ad slen medden belli yekcem-d lweqt n tẓallit. Ɣef wannect-agi, di ccreɛ Ṛebbi sebḥanu iǧuz, axaṭer mukabbir ṣṣawt-agi, umi neqqar nekni le haut-parleur, ulac-it di lɛahd n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Lameɛna daymen ilaq ad d-nernu awal belli ladan yelha. Yezmer ad yessefqeɛ balak yiwen, walakin yelha, yeɛni, en général, yeɛni, yaṭrudu ccayaṭin. Yettekkes akkin ccayaṭin i yettilin. Wagi ilaq ad ten-nissin. Bac ad nesɛu daymen abrid d talemmast. Ddin-nneɣ, ddin wasaṭan. Ur ilaq ara nḍur, n ṣṣeḥ, ur ilaq ara nḍur. Ur ilaq ara tani yiwen amdan ad yaweḍ alamma ad yebɣu ad yekkes akk ladan-agi. Abadan. Nekni d inselmen, ilaq ladan-agi d cciɛar n ddin, u d ayen lḥaǧa lɛali i d-ittawi, imeslayen-ines d imeslayen yelhan, ɣef Ṛebbi sebḥanu, Allahu akbar. Ḥayya ɛla ṣṣalat. Ashhadu an la ilaha illallah, ccahada. Yeɛni ulac d ayen ixesren. D awal yeɛni lɛali, d igerrzen, iḥemmlen Leqbayel ad slen. Di ddikr, di imeslayen-agi i ddekkiren. Allahu akbar, la ilaha illallah. Ma yawin yiwen yemmuten kif kif. Ma fetḥen yeɛni lǧelsa, arama ṣellan ɣef Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yeɛni d ayen yelhan. Ama di tmeɣriwin, ama beddun s-yes, yeɛni d awalen yelhan, lameɛna ur nettḍurru ara imdanen. Akka ilaq ad nexdem. Donc, ma yella nesneqs-as yiwen cwiya, maɛlic. Aseqsi wis sin n tmat-nneɣ daymen Dalila, tenna-d ɣef taẓallit daymen, ɣef tẓallit tẓalla 10 rrekɛat. Ma yella, yeɛni, yella wannect-a neɣ ala, yeɛni, 10 n rrekɛat d wigad-agi nezmer ad sen-nsemmi d rawatib. Tagi d tamezwarut, ma yella cudden ar ṭṭhur, lɛaṣer, lmeɣreb, lɛica. Ad sen-nsemmi rawatib, axaṭer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yettẓalla uqbel ṭṭhur snat, mara rebɛa, u mbeɛd ad iẓall snat, mara rebɛa, uqbel lɛaṣer yettẓalla snat, mara rebɛa, lmeɣreb uqbel ur yettẓalla ara, mbeɛd lmeɣreb yettẓalla snat n rrekɛat, lɛica yernu-yas ccfaɛ, mu neqqar nekni ccfaɛ, snat, rebɛa, setta, arma d tmanya, tagi rrekɛat i yettẓalla après lɛica. Idan nezmer ad sen-nsemmi d rawatib, arma yessaweḍ ḥawali, mu neqqar, 13 n rrekɛat deg wass. Ma yella deg yiḍ, ad d-nuɣal balak ar useqsi-agi, xaṭer llan wigad yusan iseqsiyen ɣef ttarawiḥ, wigad-nni d zzyada. D zzyada, mačči d rawatib, cudden ar tẓallit n deg yiḍ, taẓallit, amek i qqaren akkagi tura, n tahajjud, taẓallit, mu neqqar lqiyam, qiyam llayl, anda Ṛebbi subḥanahu yenna-yas i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. Yenna-yas: Ya Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, xdem win qqaren nekni taẓallit n deg yiḍ, kker i wakken ad tẓalleḍ kra rrekɛat, kra n lweqt n yiḍ, i wakken uqbel ad tẓalleḍ lefjer. Wagi d aseqsi, idan ijuz ad tẓall 10, ama deg yiḍ, ama, yeɛni ttwaferqen ɣef wass. Tenna-d yemma tehlek, ur tezmir ara ad tuẓam. Da ad nfaṛes tagnit-agi, ad d-nini, ncallah, ad d-ifk Ṛebbi ccfa s lɛejlan i yal imuḍan i yellan di sbiṭarat, deg yexxamen, ad d-ifk Ṛebbi, ncallah, tazmert i widak, yeɛni teɣli tezmert-nsen, ncallah. Wa ad iḥrez Ṛebbi tazmert n widak anda Ṛebbi subḥanahu yefka-yasen nniɛma-agi n tezmert. Tenna-d ɣef lfidya. Ma tezmer ad tefk lfidya, madam ur tettuẓum ara imi-s. Lfidya ad tt-tefkeḍ tamezwarut i lfaqir. Lfaqir, lmiskin, win d amellaẓ, yiwen d ameɣbun, yiwen yeɛni ur yesɛan ara acu ad yečč. U ma yella tessufɣeḍ, ilaq ad tessufɣeḍ i win ur tesɛiḍ ara, yeɛni amek i qqaren akkagi tura, lwajeb n nnafaqa fell-as. Tayemmat ur yewjib ara, ɛla kulli ḥal, ad teṣref ɣef mmi-s. Mmi-s yewjeb ad yeṣref ɣef yemma-s, ma d tayemmat ur yewjib ara. Yeɛni ma tefka-yasen, idan, maɛlic. Walakin ma tessebɛed-iten, afḍal. Ad tessbeɛdeḍ imdanen yellan, yeɛni, beɛden. Smaɛil ihḍer-d, yeɛni, amek qqaren, ɣef ddurus-agi yettilin di leǧwameɛ. I leǧwameɛ, ma yella as-yini limam ad iffeɣ, yeɛni, ṣṣut-ines, ad slen imdanen. Tagi, ad nuɣal ar le haut-parleur-agi. Kan ulac le haut-parleur-agi, as-yini akk maɛlic, yeɛni, ayen i d-isla yiwen maɛlic. Mais le haut-parleur-agi, zeɛma k-yini yiwen, nekkini, je suis pas obligé ad sleɣ. Ad nekcem di temsalt umi neqqar lḥurriya, liberté. Est-ce que je suis obligé ad sleɣ nekkini? Nekkini, non. Je suis pas obligé ad sleɣ ddurus n yimdanen, donc ad txedmeḍ obligé s haut-parleur akken medden akk ad slen. I ma yella kra ad k-d-inin nebɣa ad nsel, kra k-inin ur nebɣi ara. Amek ad nexdem? Ad s-nini ur tessufuɣeḍ ara ṣṣut ar berra. Xaṭer ula di ssunna akka, min naḥya cerɛiyya. Xaṭer nekkni ddin ilaq amdan ad yebɣu ad isel. Tacerɛit ilaq ad yebɣu ad isel. Tura akkagi aql-aneɣ nxeddem tacerɛit di radyu-agi Tizi Uzzu. Win yebɣan ad immi-d kan tacerɛit-agi, ad yessexsi. Ad s-nini maɛlic, ulac fell-as. Ulac, yeɛni, il est libre. Ad s-yini uxxam nekkini ur selleɣ ara wagi. Il est libre. Ula qqar-ak ad s-nini yiwen keččini sexsi-t ur tsell ara. Wagi ala. Wagi nebda nekcem di lḥurriya n wayeḍ. Ala, wagi ur ilaq ara. Mais bac ad nfursi medden ad slen ddurus, nekkini je suis toujours contre annect-agi. Axaṭer ẓriɣ belli la ikraha fi ddin. Rebbi yeqqar-d la ikraha fi ddin. Di ddin ur ilaq ara ad yessexdem amdan iɣallen. Ilaq ad isel u yebɣa ad isel. Donc ma yella yessufeɣ s cwiya kan akkagi, bla ma ulac win as-yinin ala, ur k-bɣan, maɛlic. Maɛlic, nezmer ad nini maɛlic. Ma yella yebɣa ara ccix neɣ limam, ulac fell-as daɣen. Ccreɛ ur d-yehdir ara ɣef timsal-agi. Timsal-agi tuɣal-d umi neqqar nekkni lmaṣaliḥ. Maṣaliḥ nnas wa ḥurriyat nnas. Tuɣal-d ar umi neqqar ḍḍarar. Hal yeɛni iḍur neɣ ur iḍur ara? Afakigi, amdan, nekkni cciɛarat llan, am ladan-agi ad iffeɣ, wagi d cciɛar n ṣṣeḥ. Mačči s nnad, mačči s ṣṣut, yeɛni n zzhir, alamma nnan-d medden bezzaf, ad iffeɣ, wagi d cciɛar. Cciɛar, ama lǧameɛ yesɛa lminari, kini lminari ilaq, naɛam, bac ad nẓer belli d tamurt inselmen. Wagi ccaɛir i s-neqqar. Ccaɛir ur ṭṭurun ara. Axaṭer lislam ur d-yusi ara i wakken ad iḍur wiyaḍ. U Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yeqqar-d daymen la ḍarar wa la ḍirar. La ḍarar wa la ḍirar. U yehder-d ɣef lḥurriya, yeqqar-d belli daymen tilelli n umdan ur ilaq ara ad d-tawi lmaḍerra ar wayeḍ. Yefka-d aṭas, yeɛni, n lemtul. Kan, yeɛni, lweqt zemreɣ ad d-awiɣ ula kra n laḥadit. Yiwwas, akkagi kan, rubbama t-id-xtaṣreɣ, llan, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yas di ddunit-agi, llan wigi ixeddmen lxir, llan wigi ixeddmen ccer. Yefka-yasen-d lmatal, yenna-yasen-d: مثل القائم على حدود الله والواقع فيها كمثل سفينة، كمثل قوم استهموا على سفينة فأصاب قوم أعلاها وأصاب بعضهم أو الآخر أسفلها، فكان الذين في أسفلها إذا أرادوا الماء، إذا استقوا الماء مروا على من فوقهم فآذوا من فوقهم، فقالوا: لو خرقنا في نصيبنا خرقا، لو خرقنا في نصيبنا خرقا. Tura ad t-id-cerḥeɣ, ncallah, s teqbaylit. لو خرقنا في نصيبنا خرقا. Yenna-k: فإن تركوهم وما هم عليه، yenna-k: غرقوا وغرقوا جميعا، وإذا أخذوا على أيديهم نجوا ونجوا جميعا. Acu lmeɛna n wannect-agi? Yenna-k Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, sin leṣnaf n medden i yellan di ddunit-agi, ɣef lqaɛa, di tmetti, di lusra, di twacult. Yiwen ixeddem ala lxir, ibedd ɣef lḥudud n Ṛebbi subḥanahu. Wayeḍ, yenḥerwa ara, ixeddem ccer, ixeddem kullec, yettḍurru wiyaḍ, yeskiddib, yettaker, yettaker, yettaker aṭas en plus. Fa, yenna-yak sin-agi am zun yiwen lqum yella sufella n teflukt. Sufella n teflukt, safina, yenna-yak mbeɛd llan, ila un étage sufella, ila swadda. Mxalafen anwa yilin s ufella, anwa yilin s wadda. Xedmen umi neqqar tirage au sort, yeɛni tiseqqa, jebden-d, yiwen yella s ufella, wayeḍ yella s daxel. Wigad yellan s wadda, ma ḥwiǧen aman, ad ɛeddin ɣef wigad-nni yellan s ufella. Mbeɛd ttḍurrun-ten. Aman ad ɣlin, yukan ad jebden aman, yukan ad ssirden s-yes-sen, kada, ḥwaǧen-ten. Ini-ak mbeɛd xemmemen, nnan-as, ukan ad nexdem yiwen n trou, yeɛni taqab deg umkan-agi-nneɣ. Ad nekkes aman directement dagi, yeɛni deg umkan-nneɣ, deg umḍiq-nneɣ, xaṭer nneɣ annect-agi. Ini-ak Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ma ǧǧan-ten, atan taflukt-nni ad teɣreq. Ad ɣerqen akk imdanen. Lmeɛna-ines yiwen ay ixeddem yiwen lmunkar, ay iḍurru akk medden, ilaq ad d-hedren medden. Ad inin ala, ḥbes. Atan yuk taflukt-nni ad teɣreq. Ini-ak ma yella ruḥen nnan-as, ur ilaq ad txedmem, wagi d lbaṭel, d lmunkar. Ini-ak nutni ad selken, u ad selken akk wigad yellan ɣef teflukt-agi. F wacagi bɣiɣ ad d-iniɣ nekkni ddin-nneɣ yebna ɣef sin lumuṛ-agi. Nettɛic akkenni deg yiwet tmetti, deg yiwen tmurt, deg yiwet lqaɛa, deg yiwet twacult, ilaq amdan ur yettḍurru ara wayeḍ. Tmatna Wahiba tehder-d ɣef tirda neɣ lɛada n tmeṭṭut. Nekkni acu ad d-nini? Tameṭṭut ad tetbeɛ daymen lɛada i tesɛa. Axaṭer merra, merra, yeɛni, ad tcukk. Ma yella elle est sûre belli idammen-agi d idammen ixeṣren, akka i d-qqaren imusnawen, dinna ur tettẓall ara, ur tettuẓum ara. Ma yella d idammen, atan elle est sûre, d idammen n lǧerḥ, umi neqqar listiḥaḍa, mačči lḥiḍ, d listiḥaḍa, d idammen, yeɛni, umi neqqar nekkni idammen yezdigen. Wigad-agi, ma yella tuẓam tameṭṭut, teẓẓul, iǧuz ad teẓẓal, ad tuẓam. Ma yella tebda ad tettcukku, ur teẓri ara, ad teṭṭef ɛla ḥsab lɛada-ines. Ma tesɛa 7 ayyam, 7 ayyam. Ma 10 ayyam, 10 ayyam. Ad teṭṭef ɛla ḥsab amek i twalef, ttasen-d ussan-agi n tarda. Akka i texdem weltma-tneɣ Wahiba. Anda tcukk mliḥ, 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 tezmer, yeɛni, ad teɣrem, ma tečča-ten, maɛlic, ulac uɣilif fell-as. Xaṭer wagi la yis ccek. Ama ussan imellalen, umi neqqar ayyam lbiḍ, 13, 14, 15, yal aggur lqamari, yeɛni les mois lunaires, igguren-agi, ad nini igguren inselmen, neɣ iɛraben, lmuhim, wagi umi neqqar Dhu Lqiɛda, Dhu Lḥiǧǧa, Muḥerrem, Cewwal, Ceɛban, wigad-agi ma yella yettuẓam-iten yiwen, yiwwas, yeɛni, ur ten-yuẓam ara, maɛlic, xaṭer mačči d lferḍ wannect-agi. Lferḍ i ilaq amdan daymen ad t-yuẓam arama kan ur yezmir ara am Remḍan. Ma d ussan nniḍen irkelli n Rebbi sebḥanu, yeǧuz amdan, yeɛni, merra merra ad ten-isuṭi, iruḥ ar tmeɣra, neɣ ɛerḍen-t-id, ka ulac walu fell-as. Ma yella tamsalt n rawatib wa ḍḍuḥa. Ḍḍuḥa mačči min rawatib, axaṭer ḍḍuḥa ur tcudd ara ar tẓallit. Abadan. Taẓallit-agi xedmen-tt, ama d-niniḍ, ma d-icreq yiṭij, nefs n ssaɛa neɣ ssaɛa, ad tt-yeẓẓal umdan. Tagi min nnawafil. Min nnawafil, yeɛni, i yella Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d, telha mliḥ, mliḥ, tesɛa lajer, ad s-yefk Rebbi i win, yeɛni, yettdawamen fell-as. Ma yella ur yeddawam ara, yenna-d ula ma yeẓẓul-itt yiwen ubrid di leɛmer-is, yelha. Tagi umi neqqar ṣalat ḍḍuḥa, tesɛa snat n rrekɛat, arma d rebɛa, setta, arma tmanya n rrekɛat. Tagi umi neqqar taẓallit ḍḍuḥa. Ama rawatib idan, cuddet ar tẓulla. Ma ṭṭhur tesɛa waḥed, rebɛa ar setta, lɛaṣer tesɛa snat, lmeɣreb tesɛa snat n rrekɛat, lɛica tesɛa ccfaɛ, ad s-ternuḍ lwitr, lefjer atan iban, ṣṣubḥ tesɛa snat. Ma jemɛent-d irkelli ad d-tafeḍ ḥawali 13 rrekɛa, tigad-agi umi neqqar nekkni 13-agi rawatib. Ama tameṭṭut, hal tara yeǧuz ad teẓẓal tarawiḥ deg uxxam? Yeǧuz. Ad teẓẓal ama, yeɛni, ma la tis snat neɣ i tlata, ad teẓẓal jamaɛatan, yiwet ad teẓẓal s yis-sent, ad teẓẓal ayen i tessen n ṣṣurat, ula d timecṭaḥ maɛlic, kul snat rrekɛat ad tsellem. Ad tsellem, ad d-tekker, ad d-ternu ad d-tawi snat rrekɛat, akka arma kfant tmanya n rrekɛat. Amek i nettẓalla di lǧameɛ, ad ẓallent yessetma-tneɣ, tiyemmatin-nneɣ, deg yexxamen, tmanya n rrekɛat. Yusa-d yiwen useqsi si berra, yeɛni, seqsan-d, nnan-d belli kra n warrac ad theggin, yeɛni, ad sɛeddin umi neqqar le BEM. Wagi, yeɛni, c'est un examen, il est important, examen le BEM. yeɛni aqcic amecṭuḥ, merra merra yettkukur, merra merra balak ur yezmir ara, merra, yeɛni, yezmer ula s-yili sskeṛ ma yella, yezmer ad yaweḍ ad yehlek. Nekni neẓra belli d aqcic amecṭuḥ wagi. Tamezwarut mačči d ameqqran, ɣer axaṭer rubbama ma nekk i yebda ad tettaweḍ tanefsit-is i wakken ad yuẓam. Ɣef annect-agi wagi acu ad d-nini fell-as? Ma yella ussan uqbel lbuyam-agi, yefka-yas Rebbi ṣṣeḥḥa, yezmer-as, kada, ad yuẓam normal. Ad yuẓam normal ama ussan uqbel lbuyam, ama di lweqt n lbuyam. Ad yuẓam ṣṣeḥḥa u lehna. Mi wala belli ur yezmir ara, ama uqbel, ama pendant. Ad d-nini si tura, c'est-à-dire, xaṭer lbuyam mazal ur d-yewwiḍ ara lweqt-is, lameɛna aql-aneɣ di Remḍan. Ma yella wala yefcel, ur yezmir ara, wagi ma yella yečča, yeɛni yeswa, mačči s nniya wakken ad t-yerreẓ, abadan, mačči s nniya wakken ad yeɛtadi ɣef ccehr Remḍan, mačči s nniya wakken ur yettuẓum ara, wagi ma yella yečča neɣ yeswa, ulac fell-as. Axaṭer Remḍan, ad nɛawed ad d-nini, icudd ar tezmert n umdan. Amdan yugaden ɣef tezmert-ines, neɣ yehlek, neɣ yenna-yas ṭṭbib ur ttuẓam ara, neɣ yesɛa lxuf meqqar, wagi ma yečča-t ad t-yeɣrem. D aya yexdem. U ma yella aṭas, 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 ad iṣeddeq fell-as. Yeǧǧa-d Rebbi ṣṣadaqa. Wagi, déjà, win ad t-yeččen, yeɛtada fell-as, u yezmer-as. Wagi, acu d-nnan lɛulama fell-as, yečča-t. D lkeffara i yesɛa. U lkeffara acu-t? Ad yessečč imeɣban. Donc, akka i yexdem ula d aqcic amecṭuḥ, ad nṣeddeq cwiya fell-as, ma ur yezmir ara, ad s-iɛawed ma yekfu, ncallah, ccehr Ramaḍan. Anɛam Wrida, aseqsi-inem. Axir fell-awen. Axir lɛafiya. Azul fell-awen. Azul d ameqqran. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Ncallah. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ. Anɛam. Ttẓallaɣ lɛica u ttẓallaɣ, ttḥura ttẓallaɣ, est-ce que yeǧuz neɣ xaṭi? Anɛam. Taẓallit n lɛica. Ma ẓer lmeɣreb, tikwal ɛegguɣ gganeɣ, tikwal netteffeɣ, après ma qrib ssḥur, uqbel ad d-tadden tuddna-nni tis snat, i ttẓallaɣ lɛica, ccfaɛ akked wutr. Nǧaweb-d fell-as aseqsi-agi, ma yella tebɛeḍ-aneɣ. Yella aseqsi-agi, iɛedda aseqsi-agi. Ma yella yeǧuz, yeɛni, ad tkemmleḍ. Ncallah, ad tesleḍ lǧawab, ncallah. D aya aseqsi-inem? Yeɛni, wagi kan? Numéro n téléphone-inek, i leɛnaya-k. Ncallah, berra usaweḍ am t-id-fken, ncallah. Anɛam Siham, aseqsi-inem. Lxir a ccix. Axi lɛafiya, aseqsi-inem, ɣiwel cwiya, ur nesɛi ara aṭas n lweqt, ur d-yeqqim ara aṭas. Anɛam. Yerbeḥ. Ma ulac uɣilif ad k-seqsiɣ, win yekkaten tisegnatin di Remḍan, yexṣer-as neɣ ala? D aya d aseqsi-inem? Win yesriḥin leɛṭer, leɛṭer. Est-ce que yexṣer Remḍan? Acu nniḍen? Akka argaz-iw ixeddem d acufur, yebɛed anda yettruḥu, Bwira, timura irkelli, iɛeggu mliḥ mliḥ, ibeqqu ad yeswa, ma liqayd ad sweɣ, meɛna irkelli qqareɣ-as, Anɛam, aseqsi nniḍen, wagi iban, aseqsi nniḍen, ma ulac uɣilif, d aya? D aya kan a ccix. Ruḥ di laman. Ṣaḥit. Ad kem-iṣeḥḥi Rebbi, ncallah. Anɛam Belɛid, aseqsi-inek. Lxir a ccix, lǧemɛa mubaraka, ncallah. Amin ajmaɛin. A ccix, sɛiɣ une rhinite saisonnière, une allergie, donc ttutiliziɣ lpumpa-nni n wanzaren. Anɛam, am tin akkenni la Ventoline-nni. Temcabah tinna. La Ventoline, mais tagi n wanzaren, ah. Anɛam, yeɛni d lehwa kan, yeɛni d nnefs kan. D nnefs kan, d nnefs. Akka. Ɛerḍeɣ ad tt-xedmeɣ ussan-agi imezwura, xlaṣ. Di lefjer. Waḍeḥ, waḍeḥ ssual. D aya aseqsi-inek? D ayagi, d ayagi. Aya, ruḥ di laman. Aseqsi n Werdiya, nǧaweb-d fell-as. Nehḍer-d, nenna-d belli taẓallit n lɛica, lweqt-ines ibeddu ma d-yeɣli yiḍ, ma d-nini nefs n ssaɛa mbeɛd lmeɣreb, ad ikfu arama uqbel tafejrit. Wagi d lweqt akk n lɛica, yezmer amdan ad iẓẓal deg-s. Lameɛna nenna-d belli lweqt, yeɛni, anda amdan ilaq ad iẓẓal, di ssaɛa tamezwarut, tis snat, tlata, rebɛa, ur ilaq ara ama yewweḍ-d qrib tafejrit. Walakin wagi akk d lweqt-is. Walakin, yeɛni, iweṣṣa-d Ṛebbi subḥanu ad neẓẓal di lweqt amezwaru, neɣ lweqt wis sin, ɛla laqal, amek i d-tenna tinna, à minuit, ɣef 12 deg yiḍ, neɣ lweḥda, ad yili amdan iẓẓul taẓallit n lɛica. Aseqsi n Siham, tisegnitin, tasegnit, irkulli les injections, kulli ur ttebṭalent ara Remḍan. Ala ssérum. Ssérum axaṭer-nni yettak, yeɛni, d lmakla. Amdan amzun yečča. Wagi kan, ma yella d tasegnit i yesɛan lɛalaqa icudden ar lmakla, sinon yeǧuz. Ama di tuɣmas, ama intramusculaire, ama intraveineuse, ama tigi kulli juzet. Leɛṭer, leɛṭer ad yerr amdan leɛṭer. Bien sûr, c'est lweqt-agi n wezɣal, tidi, teffɣeḍ akkenni, ad tesriḥeḍ irkelli. En plus, zeɛma tuẓameḍ. Ad yerr leɛṭer, ad yerr akka, normal. Leɛṭer-agi normal. D ayen i d-iǧǧa ddin-nneɣ. Wagi, amsebrid, amsebrid, nenna-d déjà amsebrid yezmer ur yettuẓam ara. Amsebrid, yeɛni, wagi, Ṛebbi yenna-d, فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Amsebrid, yeɛni, ixeddmen plus de, yeɛni, de 100 kilomètres, 100 kilu, wagi ma yella yečča-t, yesɛa ssabab. Ma yella yezmer-as, maɛlic. Donc ad yuẓam melmi yezmer, ad t-yečč melmi ur yezmir ara. Akkagi, aytmaten, a tisetmatin, i d-newweḍ ar taggara n tedwilt n wass-agi. Ncallah lǧumuɛa mubaraka. Ncallah ad d-yawin lxir i tmurt. Ncallah ad d-yawin lehna, ṣṣeḥḥa d lehna i lmumnin merra. Ncallah ad yawi Rebbi deg ubrid-is. Ǧǧiɣ-awen sser d liser. Ssalamu ɛlikum.